Ayifuna indlela Ndiyamkhetha uThixo omhle waseBuhleni wamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Bengingafuna ukuphinda ngoba umthetho wami ufuna ukuqaba ngixele nansi ilahleka. Lo guqile ngosiphumule igama ifani ngumxoko isiduko ngumbamba ikhaya liseTranskei PO Box Centane 498. Amen. Itempile elingaphansi kwayo Yizamani tempile Orange Farm kumshumayela umthetho. Amen. Amen. uThixo wethu emhle unyazi lwezulu lwakhile ubuhlanti obungena ulinganiselwa, ubuhlanti bokufihla ulutsha lwelibandla noba ulutsha lelizwe. Amen. Amen. Andazi ke kuye kuthiwe ibhokhwe noba inkomo ezingalali ebuhlanti ziyakhawuleza ukuhlaselwa zizifo ngoba zivuka zivuka zihambe ziyotya umbethe zityince nombethe kanti ziye azinobuhlanti ziye zivulele ngexesha elithile. uShembe wethu esithandile usakhele ubuhlanti obo ubizwa ngenabatsho. Amen. Amen. Andazi ke sifuna indlela eyezulwini, le ndlela idlule abazalini bethu ngoba abazali bethu bangaba besithanda ngenene ngenyaniso kufuneka basiqoquzele ukuba masingeneni benabasho sonke. Ngoba namhlanje ontanga yethu bathi xa sesincokola phayana bathi hayi asinawungena kwinabasho ngoba inabasho iphethwe ngabantwana noma ikungena abantwana babathanjiswa. Mna ngumntana omthanjiswa kodwa ndikwinabasho ngoba ndithanda uThixo onyazi lwezulu. Amen. Uthethwe namhlanje ngenhliziyo. Ndakhumbula nami ngisakhula kwelazwe lakwethu ekoloni. Khona indoda nobumfana. Singabafana ke thina igama lomfana ligama eliphezulu kakhulu ngapha kuthi ekoloni. Elichuluma ncili lihle kakhulu. Lo mfana wayethi kayifika sikwesa sigaba ke sobukhwenkwe hayi kwesobufana. Ziyohlukana. Wayethi kayifika lenkwenkwe ihuqe isigweba sayo yayingafika ibuze yayifika ifaka induku kunqandwa amalali konakele pha ukumonakala. Nami kanike ndafika ikhona endaweni andibuze ndifike ndifaka induku andibuzwa bekuthiwa. Sayenza lento sakhula kanti kukho umonakalo khoyo phakathi kwethu ingozi khoyo esingayiqapheliyo. Yoba nje basisenza lento le sizala umzini omnye nalomfo. Ungumntaka wethu nami ndingumntakwabo. Kodwa kwenzeka yakhumusha ke kwabanye ningixolele. uShembe wafika wathetha isiXhosa. Amen. Azange sixutshwa nosijikisa. Amen. Usakhula sikasikhulile wenzeka lo mfana wenza into embi wathatha intambo wayozixhoma. Nalapha eGauteng
wafona uba onizalayo wathi kwedini uvile la ntwana yaphayana ba ithatha intambo yozixhoma. Bathi ke mna ke bawo ilungile. Kwamagama ke esike siwathethe thina noma sesikule ngubo emhlophe kodwa angasifaneliyo. Kodwa siyawakhupha. Ndithi ke mna ke incedile bawo. Ndibize ke la gama libi. Ndithi incedile. Mayibulele nje bayingagqithiswanga ndim qha. Hey, lothuka ixhego lithi kwedini konakele iphi wanje. Lithi hayi lo mntwana ngifuna umbona. Lithi hayi kulungile ngoku uzawubeka ngemini ethile. Lithi bawo andinakuza uzobeka inantsika mna. Ilibize ke ligama. Hey, othuka umuntu omdala. Kodwa kwenzekile bantwana bakaThixo ngenhliziyo ekuthethwe ngazo namhlanje. Ngilapha emsebenzini. Ndisathi ndiyahlephula phaya esitulweni. Bonogada balali bahlephula. Nami ke ndiyahlephula phaya. Yafika le chapel yavela apha yathi ivela phambi kwami yavela yathi hey mfondini ithe ndiyajonga ngaphakathi kosapho olikhoyo ngaphakathi kwekhaya aniboni into onganceda ndabona wena. Inye into ayikubanza uncedwa ngubuqu. Kodwa ndifuna uhambe uye kule nkonzo yakho uqa ufika khona ufike undicelela ngoba la ntambo endahamba ndizixhome ngayo namhlanje sahlele emqaleni wami. Sure. Ndavula umnyango ndaphuma ngokukhathazwa inhliziyo ngathi wena ubufuna ungigqithisa amafu. Ufuna uzoncedwa ndim? Kanjani? Ngangena ngaphakathi laphinda ndahlephula yavela lapho le ndoda ithi kayivela kule game yesibini yavela le ntambi kuye emqaleni imkrwithile imthe. Lelizwi lingaphumi kakuhle wathi mfondini lithe kuwe nincede. Yabe sengicinga bakanene uShembe wathi masixolele ngoba nathi siyathanda ukuxolelwa. Lafika ndazomcelela onyazini lwezulu ngoba ngicela Shembe umkhulule le ntambo ngoba uyakhala inkosi. Wathi emva kwensuku ezintathu weqela umfana weqela iphethe ngesandla intambo exhuma wafika wanibamba wathi wena ange ndazi bakandula igazi lami kodwa ndiyabulela ngoba uThixo wakho nanku ikhulule le ntambo. Amen. Wewe ndajika ndathi madoda kanti ithwani le nto lapha ekhaya. Ngoba thina sasiba nesixhiba thina iminyaka ibe ilishumi amabini weminyaka okunesixhiba nomuntu. Kodwa namhlanje le ndima ethethweyo onyazi lwezulu okuba kuthethwa ngenhliziyo nami nje ifika apha inishumi sakhona okuba kanene nami ndike ndaqhosha. Ndayiqhobosha le nto ndayibamba kanti ayikhona. Ndikwenye indawo namhlanje. Yanga nakuwe wena mlingane olingana nami. uShembe ngangena enhlizweni yakho angene ushukume nawe uye kuthi inabashu abantwana babathanjiswa haya kunjalo inabashu yawo bonke lutsha oluqokelelo linyazo lezulu ndiyabulela inkosi sikelele lamazwi. Amen.